chicos y bienvenidos otra vez a una clase más. Hoy vamos a seguir hablando sobre nuestro México, nuestro país. Recuerden que en México hay muchos estados y muchas ciudades. Nosotros vivimos en una de esas ciudades que se llama Ciudad Victoria. Hay otros niños que viven en Monterrey, otros niños que viven en Cancún, otros niños que viven en Guadalajara. Y todos formamos parte de un solo país que se llama México. Y nuestra bandera, recuerden que es verde, blanco y rojo. Muy bien, hablando de nuestro México, aquí en nuestro México tenemos muchas tradiciones, muchas cosas que nos hacen a nosotros ser especiales y ser únicos en todo el mundo. Una de esas cosas son nuestros juegos tradicionales, juegos típicos de aquí de México. Y un juego muy especial del que vamos a hablar hoy es de el valero. ¿Lo conocen? ¿No? Bueno, vamos a conocerlo. A ver, estoy aquí con Inocencio. Oye, Inocencio, ¿estos valeros, tú los haces? Sí. ¿De qué madera son? Buenos De días. cedro. ¿De cedro? De cedro. Oh. ¿Tú los haces? Sí. ¿Y cómo es? ¿En cuánto lo das? En 25. ¿Y este otro? 20. En 20. ¿Y tú sabes cómo se juega con este valero? Sí. A ver, enséñame. A ver si es cierto que sabes, a ver. A ver, arráncate. Pues ahí le sabe uno poquito. Dale pues bien. Dale, a ver, ¿cuántos capiruchos? 1, 2, 3. No, pues, más, Checho, más. No, dale muchos. Oh, ¿qué pasó? 1, 2, no, más 1. Nomás uno. Bueno, ya lo sabes. ¿Y este qué es? ¿Estos qué son? Son valeritos de bolita. A ver, ¿y ese cómo se usa? A ver, enséñanos, dale. Hay que meter la bolita allí, Hay que ¿verdad? meter la bolita aquí. A ver, dale. Oh, pues, Checho, ¿qué pasó? ¿Una? Dale, pues. ¿Ahí no hay capirucho? Sí. No, pero ahí no se puede hacer capirucho, ¿verdad? Nomás es estarla. Sí. Ah, A mí me encanta el valero. Me parece que a lo mejor al principio puede ser un poquito difícil que entre esa cosita en el agujerito. Pero si practicamos, por supuesto que lo vamos a lograr hacer. ¿Quieren hacer un valero junto con sus papis para luego poder jugar? ¿Sí? ¡Vamos a hacerlo! Me cuentan cómo les salió, enséñenme sus fotos y a jugar el juego tradicional del valero.